Ya, selamat datang Mama Jerusana, tamu undangan ambo. Nyampang ke tibo dak tersapu duduk dak pada tampiknya maklum jelah semalam kini. Baik tujo mak datu ambo, mak datu kepala suku ambo di Sungai Tarap. Ado mama, ado kemanakan. Ado mak datu ambo cek lai, ado udah ambo. Alhamdulillah lebih kumpul ada sanak ambo dari Sungai Tarap. Oh lebih kurang 5 orang kalau tidak salah. Baik tujo kasadola warga Rajadani atau jejak Nabi. Selamat berguru semalam suntua. Alhamdulillah, amin amin alamin. Rami adi berdua cucu makson malam kini. Terima kasih banyak atas kedatangan Mama Jerusana. Dan kedua, selamat datang juga rekan-rekan ambo seprofesi Mesra Mulai Lastri. Oh, teman duit ambo, ibu dosen Sungayang Rina Octavia, selamat bergabung lo balia di ale turun mandi cucu mak sangga. Itulah Rina bu dosen Mesra Mulai di ambo. Ayo sama-sama terkakuk gerajo dia hari raja 10 lah. Oh tampil awak sedang ikunya mes. Ayo kok hati belepang dia. Anak dendang kalau nak salah bertujuh kini. Tukang oyak bisa ganti-ganti. Ini Rina nak dicari orang mana? Ada orang kaya nak bini jadi dia kemari nak rusaknya lagi. Apa cak cebi namo? Selamat datang juga Malin Tunggal. Ale bapa ni undang maksud mah. Aku lu jangan di senang je kisah uang dia hinyak duduk lain. Ayolah, seduitunya Mama Jerusana selamat menangakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh kalau ada kamar kau kemana sih? Su jadi tidak jadi. Lah tahu nama sama. Tua hati pelapang. Kapan perlu sok sempit. Cik satu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya sekali lagi selamat datang dan selamat bersama untuk kepada sanak-sanak kita yang hadir pada malam kau. Ya sekali lagi pada malam kini dalam rangka acara syukuran keturun mandi cucu kita sambil memparek tali silaturahmi kita badun sana. Bagurau kita semalam suntuk alhamdulillah pada malam kini kita bertamu bersama bintang-bintang dendang dan pendendang-pendendang viral 3 luak mana ya. Bersama ada senior dendang kita Mesra Mulai dari Kayu Tanam. Dan dari Solok kau buang 3 balai ada Nelse Rina Octavia kau dosen kita dari Sungayang, Lastri dari Kayu Tanam, ya Alsa anak kita dari Bukit Butui, Wati Chania, Baby mungkin sedang dalam perjalanan dari Pegaduyung menuju lokasi. Nan Kamalutok Talang Sarweh kau senior saluang kita ada Kamarudin. Dan pada malam ko gurau kita diiringi Bayu Musik Entertain. Kita berkolaborasi saluang jo organ. Saluang dangdut istilah kita orang kini bersama DJ pemain organ kita DJ Safel dari Padang Mage dan selaku jurumudi kolai kami berdua pada adik ambo dari Luak dan Busu Payu Kumbuh ko Afdal Ampos dan ambo sendiri selaku tuan rumah Pak Wucarano. Jo baiklah dun sana sementara kita menunggu dun sana kita nak lain datang. Dek karena jarum loji balenong juo. Hari dek baransua malam nak janyo siang kita babi hari nak janyo malam babi minyak. Yalah patut biduk kita layakan dan lah waktu 7 gurau kita mulai. Jo bismillah awal nyokato jo salam sambah kami anjuang. Diangke sambah dia juang budi.
Samulo jalo diserakkan kanai kulari nan bapalut. Samulo kato kami sambahkan disusun jari minta ampun. Ampunkan kami dek nenek mama nan gadang basa batua suluh bedang dalam negari. Kapai tampek batanyo pulang ke tampek babarito. Kok kusui kamanya lasaikan jikok nyokaruh kamampajaniah kok tagak di lamanan panjang kapaminan matonan duo kok duduk di rumah nan gadang kaganti jamin taru. Ayah janih sayak jolandai rang kampung buliah kalagatan. Nan ba ibarai kayu gadang di tengah koto. Baure tunggang ke bumi pucuak malepai awan hijau barambui angin silang sori batang nanidak namu rabah. Urek nan gadang tampek baselo tampek rong duduk ba andai-andai. Batang gadang tampek basanda sandaran badi ana baratui. Daun nalabe tampek balinduang. Tampek balinduang di hari paneh tampek bataduh jikoknya hujan. Tak celak tampak nyo jauh tak cogok tampak nyo ampianan babuah lama dimakan makanan rakyat di negari. Ba itu pula alim ulama sarato jo cadiak pandai urang nan cadiak cadokio. Kok cadiaknyo buliah tampek batanyo pandai nan buliah tampek baraja duduknyo rintang bacamin kitab tagaknyo rintang bapitua. Salangkah turun dari janjang nan bapantang babalik suruh. Tarik kepada ibu-ibu kami kaum bodoh kanduang kita namokan. Limpapeh rumah dan gadang sumara anjuang nan tinggi nan bak bungo dalam jambangan hiasan korong jo kampung. Kaunduang-unduang ke Madinah ke payung panji ke Sarugo. Ambuang puro pegangan kunci cayu rumah selendang dunia. Awih ke tampek minta ayah litak ke bake minta nasi. Ya padonya malam samalam kini pandangan jauh kita layangkan pandangan dakek kita tugiakan. Antah kok hari nan sadang elok mungkin kutiko konan bayar. Sadang lama-lama nyo santan bagai tangguli ayah nyo tabu. Ombak tanang angin selesai hujan taduh badai pun hilang di siko biduk kita layangan. Tagaklah mamak di kamudi kami nak tagak di haluan lawik nak samo kita ada. Nan ba andai katu bidam gurindam caro kita di Minang papatah luak nantigo. Cancang taradai jadi ukia kato sapatah jadi matan itulah kato sabananyo. Nyampang tak jadi kita balai kalau puak sampan di tapian pulau mananti ko arok sajo. Yang nak jantan suun dan bakian tipak dek kami orang pagurau. Dek lawik laweh ka kami adang ombak dan gadang ka kami tundo. Dek kami pandayuang sajang kapena mak kok sampan sadidi pinang. Galah saito kok tabanam sampan sadidi kok jadi buyah kok karam biduk kami tengah lautan. Untuang juga mamak kami sadakan. Ya limbak dan balik pada itu nak selamat biduk kami maju barang menuju pulau Nadi Cinto. Tolong iriangi jodoa di dun sanak dari belakang baik itu nyepintak dari kami. Yo manolah mamak dun sanak kasadonyo orang pagurau dan elok hati tunggak jaluju aga duang intan. Nak samolai kita kambangkan kita kayuh biduk kamu aro nak kataluak talago rindu nak kaulak maru cinta supaya bamedan kumpulan sayang. Sambah sujud salam ta'azim meminta kami kan basamu. Bujuaklah tangin dan kaisa ubekkan rindu dalam hati bagurau kita pada malam ko. Ansu-ansu dun sanak bahkan tak lagu ambil lah pena jo karate. Minta lah lagu nantaraga papuih kandak pada malam kini tarago kita lai basuh. Ya madaki banyaklah kabuik menurun tantang kota tarata hari nan sadang tengah hari. Sambah sakitu kami sabuik maafkan kami di dun sana gurau saluang di siku kita mulai. Ya serupanan biasa kacalak-calak kagantiasah malaki tukang jolong tibo. Sambil kita menunggu dun sana kita nalain datang dan menanti lagu-lagu penaragaan dun sana kita ada di gurau tiga luak jeda kamarudi. Kita daki dulu jo Singalang Induk dan DJ Iliang di Pulau Jo Singalang Jaya jo bismillah kita mulai. Ya sekali lagi kepada tamu-tamu di sana kami Nabur Boy selamat datang melalui bagurau saluang jedendang komari selalu kita bangun jambatan hati kita Pak Arek tali silaturahmi kita bangun sana sambil melestarikan kesenian tradisi kita bagurau samalam sutu. Dan begitu pula kami selaku jurumudi Ambos sendiri dan Nadi Ampos. Sebelumnya kami mohon maaf dulu kalau sakiranya beko kehadiran kedatangan mamak dun sanak kok kurang sasek jo sapo. Nyampang kok indak tasabui dinamo tembau digala. Maklum kita dek sari basuo jarang batamu ya karilaan saja pamanuahi. Ya sekali lagi selamat datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita daki Jo Singalang Induk.
Anak arang jauh, hai tamangan lelayo, hai lelai. Hari lelarai, malam jual lelayoy, hai lelai. Dian suajungai, nak badendang lelayoy, hai lelai. Cipak panua gentang ba banjiwang dan ma kecipak anak tiga dua alai tapakai di minang kabawalai lagi dan ladinya dan dinya alai latuanai eja salam sambadi anjiwang dan ma arilah jauh maaf kami minta atuan ku jajang kota lampau alai ragu dan ladinya dan dinya alai latuan ai oi ka pulau kita ka pulau nema ka pulau manjariang udang alai alai manjariang udang alai di banyu lakin niyo kini iyo Tuhan oi bagora kita ba gora urusan ati rusu abiana ilang alai alai biana ilang alai di banyu lakin niyo kini iyo Tuhan Wassalamu pandan badarai nemalai bapa di ladang alai kami bapa dari bintangan alai di banyul kini alai otuanai Wassalamu bacarai carai nemalai bakti sanang sajua alai kami diara para sayang alai harila malam tuanai nana baringi nari pakana
kai nema di boko akan tuana gari alai alai akan tuana gari alai oi di banyu kini alai oi tuano ai de yakin sama bani ai ada sana bertakwa wa amalan kini alai alai sawalam kini alai oi di banyu kini alai oi tuano Ya cobalah lah kita daki Jawa Singalang Indo. Ya sebelum lagu-lagu permintaan dosa anak kita lenongkan serupunan biasa kita lenongkan pulau dulu Jawa Singalang Jaya kita kat sana busurang. Ya sekali lagi kepada tamu-tamu undangan kami dosa anak kita nak baru tiba selamat datang. Ya mak umbiang jo rombongan sama ke dalam kita duduk selamat datang. Dan itu pulau kepada Pak Noviandri ST serta rombongan ke salah seorang calon wakil kita untuk DPRD Kabupaten Tanah Datar dari Partai Nasdem ke nomor urut 5. Selamat datang. Ya kasih Singalang Jaya Pak dulu. dari jauh kepala datang
Kita tinggalkan dulu Singgalang Jaya, berikut kita gelek gak sana busurang ke Singgalang Oyak Kapua. Kode permintaan khusus ko dari mamak kita, ya dari bapak kita Bapak Hardi Siswan Datuk Marabanso. Serta rombongan dari Sungai Tarap ko bakandak lagu tadi ke Singgalang Oyak Kapua 50.000. Dan sabalunnya beliau mengucapkan Salamat Bogora Salam Suntuk ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari rombongan Sungai Tarap mengucapkan Salamat Bogora Salam Suntuk pada malam ko dalam rangka acara turun mandi cucu dari Mak Son, dan salam kepada seluruh pegurau tiga luak nali datang pada malam ko ketek nan indak bahasa buikan namo gadang indak bebaukan gala. Dapat salam kasadonyo dari Bapak Hardi Siswan Datuk Marah Banso bersatu rombongan dari Sungai Tarap. Ya maaf, kau pesan dari Mak Son mana? Acara syukuran pada malam ko cucu dari Mak Son, nan Mak Datuk Marah Banso ko asli mamak benar dari Mak Son, berarti ko pada malam kini beliau selaku tungganai si pakagurau kita bana Mak Datuk Marah Banso satu rombongan. Ya dalam rangka acara syukuran turun mandi cucu beliau. Dan Mbak Andai kami seketik jurumudi. Dari Sungai Tarap Kalintau Buo singgah Sabanta di Pasar Sarwaso. Di Pasar Suraso balilah lado, sambutlah salam dari Ambo dari rombongan Hardi Siswan Datuk Marah Banso tandonyo kita lai saagamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah kita lagi lagunya ke Singgalang Oyak Kapua. Yang mulai kita dari Imis dan tolong dendangkan mamak kita, ko mamak tungganai gurau kita bana ko Mak Datuk Marah Banso dari Sungai Tarap dan rombongan. Itu lagi Singgalang Oyak Kapua. Dan itu keluar rombongan dari antara Mak Kijok Malitukan alhamdulillah dan dia pulau bahasa kita sama ke dalam kita duduk sekali di sana kami nabur tibo nah di luar. Selamat datang. Lainnya, tapi tolong dendangkan mamak kita Mak Datuk Marah Banso. Alhamdulillah nampak jolai seriang pulau jerekan beliau Bapak Noviandri ST. Kok kedua-duanya nampaknya anggota dewan wakil kita isu untuk DPRD Kabupaten Tanah Datar. Sama-sama dari Partai Nasdem Mak Datuk Marah Banso dari Dapil Karantang Sayang, dan kok putra terbaik dari Padang Gantiang Pak Noviandri ST calon wakil kita untuk DPRD Kabupaten Tanah Datar sama dari Partai Nasdem nomor urut 5.
janji Pak Nofri itu dalam bentuk lain kau nyatapati. Sebab beliau kini lah meletakkan jabatannya dari Kepala Dinas Telkomsel. Kini beliau balik ke Kampung Baniak untuk membangun Kampung Jonagari menjadi calon wakil kita di Dapil 1 Tanah Datar, meliputi Kecamatan Tanjung Ame, Padang Gantiang, Lintau Buo dan Lintau Buo Utara. Kosta biduk mana nampaknya Mat Joma Datuk Marah Banso dari Partai Nasdem nomor urut 5 Pak Noviandri. Tolong nak. Kandakan lain sama kuliah biar ditolong juga manenangannya. Aide karudin gala-gala saja. Karam den aidi nyoden dia. Kau indah satu warna bisa nama miliar. Jodoh aina paling pertama. Ay sampai jua dia di bulan muka. Ay najuin na isu aja sampai lupa. Sabatah. Sana boleh lainah sabalun lah serika kate. Tolong dendang kabana Pak Noviandri sarato Mak Datuk Marah Banso ke calon wakil-wakil kita untuk DPRD Kabupaten Tanah Datar dari Partai Nasdem. Sebab pada betuna baringin di laman surau pautan ayam kaduang gombak nan punyo rajo angek garang rajo kuasa sajak dulunya. Madatuk jo Pak Noviandri ingin menjalang pulau nah sampan lai pandayong indak supaya nak sampai biduk ko kasubarang kita dayung bersama-sama ya. Nek na balik. Madatuk barawan soka mari Pak Noviandri duduk abangan nyono. Lalai bangan nyono. Ay nana di luar dalam duduk aman lampu. Isu aku duduk mama di kursi. Kami dilapi apa Nofrikan juga. Lalai kata juga. Ay di menyola kini kita daki guru kita jo Singgalang hidup saratolah mairiangi pulau Singgalang Jaya dan lah nyeputa pulau daripada tu Marah Banso ke Singgalang Ayak Kapua.
Baralera ipayo timbu aramide ana mido mido ramide ana mido mido karita biwe jana jawa hati jo jantuang dirawinya ai dirawinya ai dadatuai bagala dadatua mana bangso depanobri jerembongan semua bagirang malam kini biapa anobri jadi nane kodo na kami dayuang dipincalang untuk mata capai kasih hati Dia inang payo kumbu penopri banang tangan inyo jo kawan sairi yang tipu biarlah banang kena abasa biarlah ngalang dianjung ngalang ngalang dianjung berampe kami yang nabarin dengan madatu ikola guyo ay madatu ikola guyo kok sampai bidua ay kasu barang jaso pandayua ay kana juo jaso pandayua ay kana juo pancang talang julu akali kiai tio manggulai labasuaju tio manggulai basuaju dipasang nia ila dalam hati nomor 5 pilihan kita ya Partai Nasdem pilihan kita Pak Anopriadi nadabakana biana kami manena ganyo biana kami manena ganyo oi untuk alai kesakia lamojo lambe dinanti ju lamojo lambe dinanti ju sabalun kita gelek ke lagu nalai kau masuk ayat telingo madatuk marah banso jo Pak Noviandri tolong ulang pantun Rina Bu dosen tadi balik tolong jalih-jalihkan bana madatuk marah banso dan Pak Noviandri calon wakil kita untuk DPRD Kabupaten Tanah Datar dari Partai Nasdem tolonglah
Ma'adatu aja panopian dia Lailoti bola sama lampoy Baulang balik pantunaniko Dipasang dia di dalam hati Nomor 5 pilihan kita Partai Nasdem pilihan kita Dek dari Jawa tamu mulai datang elok ke dalam di dua kita kanda agak sama di dendangan untuang bakua jiwa kiambang na lalu pilok bidua kita nak sama sampai di tujuan duduk apa anopri di nana pandai datu arajo banso lai tibo dari sungai tarap jorombongannya bapak sana denai kapan anopri barabana kasampi balai anak arajo kita lalukan jiwa sana bolehlah mes mantap tuh mes barabana kasampi balai anak rajo kita lalukan jiwa jangan lupa dun sana ya bagurau kita saduang jodendang kita bagurau barawi malam barampe ini semedendangkan walau isuak banyak gambar kapampang dun sana nan usah bara dia paham Pak Noviandri pilihan kita pasamo ya, jangan lupa dari Partai Nasdem nomor urut 5 untuk wakil kita di DPRD Kabupaten Tanah Datar Samo di dua dinanare wena nama laki birawasalasai ibarai irang bapak cilari walaupun panobri basi lambe nan panti yang urang tibo kita sampai Miss kopasan dari sepangkat tuan rumahku dari Makson mana hati-hati Miss nan Makson ko di Padang Gantiang ko kan Tumando aslinya Sungai Tarap nan mamak kita mak datuk marah banso mamak tungganai suku Mandai Diang di Sungai Tarap asli mamak bana ko de Makson Miss Imis mengaku jadi orang rumah Makson tapi manyapik nama mamak juga kape mak datuk marah banso ya ada di taduang serta rombongan selamat datang Dewi Datuk marah banso itu galak nambah tagakan bagi orang kita malam kini janlai tabatia tabarito kita tambuah dilarangan sungguh api sama di dalam hati Baiklah, mama kami mana tok marabanso serta rombongan dari Sungai Tarap kita tinggalkan kedua kandak mama lah kita lenongkan
sama tong kane jirata hadisin pai are Maria biar kapidong manakan dua oi alai de panopi bola pikir lape bahagia salatu di agene nyato tibo andanya dia lamai manakan dua oi alai tawilan tak mungkin alai sabab pilih gaji jadi bosasa manakan dua oi alai dia giang kecengcangkan dia badendang kami bahasa modal radio dan bapak yang kami manang sesaronya manakan dua singgahnya dalam pasar dalam daerah Maria mana adat tua oi Allah nama bandang nenek bapak sanurang nana lalu nanta ado bandang kurang nana lalu ado katampe arti ado bandang katampe arti Allah Jawa makotakan apa menan nurang den pangakan nana kadua bagalang di buki igong manuju kasarua suharina nasadang tanga arina nakan duang oi alai alai kadang hati bayi babur samantang menan hancang bagaluy kalau malah pelu baba araso manggung majalin baburuan ranca ala baga jasa bintana gola sampai kampung menyudakan nanakan duang oi alai sahabat tadi ya dari Makson Sawu lagu dipapanjang sekali lagi selamat datang dan selamat puguro semam suntuk kabakia mak dun sana kau ka sapuguro kesadonyo ate kehadiran mamak dun sana mewakili krojo pokok selampaka turmahkan kodio kami ucapkan terima kasih. Cuman jo lagu nariko jurmudi tolong naik dia gadik pol duo ko balik dia kayu tanam kan kodio sampaikan ke punyainya. Lagu iku nana minta lahir ami urang datang duduk akan di nana resa dobakan padi mari kaiko namonyo lagu biala renai wanen tanganyo
ganduang oi alay oi oh alay oi oh alay Sama tadi ya. Tambah 10 tonel lagu dipapanjang pertama dari Bapak Nofriandi ST, calon legislatif DPRD Tanah Datar dari Partai Nasdem nomor urut 5 Dapil 1, dan kedua dari Pak Hardiswan Datuk Marah Banso, caleg DPRD Tanah Datar Partai Nasdem nomor urut 2 Dapil 2 Sungai Tarap ya. Selamat Bugro Semam Sutuk sekali lagi dan selamat datang ke Bakia Mak Dusanak Sadonya. Ndak bibak dan sisiakan ndak bingo babati DP salam dari Pak Nofriandi ST serta Pak Ardiswan Datuk Marabanso. Dan sanak kita nomor 2 ko calon pejuang aspirasi yang insyaallah sampai bidok ke sebarang aja. Amin ya. Yalah, buat sana kami saketit to baru bacaca kadang baru bumpuk kita tinggalkan kalagu cancang kambiang kita betalengkok pada baliang kecil dari todong. Sebentar lagi goyang kayak gini yo. Ada tempo lah ya. Papa.
Ilahi bantu kayo sayang di batin undang ko ang oi bakal ta'ala di hari na baguro sa malam ko kok ada penan dia tidak bisa baca nyo kita lahir mirang dan datang karena akan antara suara bahari tangan orang memandang labia dek kita entah iyo entah tido kadang-kadang iyo Sama datang rombongan Bukit Gombak Cek dengan kawan dia silakan parpe sama bergabung kita ke Meko ya. Cuma pasan yori lesek ke pakai makson mentang-mentang makson tuan rumah jalan tu luri-luri saya lah maksonnya masih onjak je ya. bisa sapel Kaluan je sadonya kotak ke dia awak je kan ya. Ancak jale-jale yori ke menggalaan makson atau menggalaan Pak Uwo gini kau. Kok keduanya senior ampos kena berang mereka yori. Berarti dari komunitas Yonjak lho Maya. Ya dari Pak Uwo yang mewakili tuan rumah sepakakan kojo Om Joy serta Om Pes serembangan dari Bukit Gombak selamat datang selamat buguro sama ke dalam tuan duduk. Oke lanjut DJ. Jilbab hitam satu menggoyang malam ko udah bayi tolong dengan tapi suatu ado taguno yo ada yo ada tilo ai Pak Uwo tukang sarano Naik Rina balik ya pasan dari Pak Wo senior kan kojo ya cuman pasankan kabake Wati Elsa Pebi nan baralik tamu-tamu jadi kok alun basip-sip anlai samantaro di bawah menyumbang jo ke buko yang atau ayah tarik antayo antatido watialah kamu ketuan rumahnya malam kini sejak siang diisi kebarakasan dalam hati kata sama di bari dia ada dendang juwo bapak nyoba ke siwati piti siya bapak kamu dari Wati pimpinan Bayu Musik malam kini ko sarombongan meja di muko induk-induk dan buku pasan ke pakai induk-induk di belakang dan goyang tu jangan goyang pere saja ya ama nyumbang bagilah ke muko itu wira bagi tu maju ke muko wira baju kuning ya itu kadai. Selamat datang jo Putra Minang dan baru sampai selamat bergabung dan sana kami nomor tibo selamat bugoro semua suntua. Tambah dari Om Coy serta Om Pes rombongan Bukit Gombak menumpang di janja lagu nikos kaliles salam tetumpah kanan basamu selamat bugoro semam suntua ndak bibak dan bersisiakan ndak bigo bate dan jo selamat untuk Makson ate turun mandi cucu beliau itu jo Dipa Putri Arsila semoga menjadi anak yang soleha berbakti kepada kedua orang tua amin ya rabbal alamin. Oke lanjut.
anta tido kadang-kadang iyo maksana barale gadang rami urang anda tibo sandangan to mamang kadalain ang kantungan di siko iya na batujuan sabui kanalana moyo bulia na di dendang na disuruh menyumbang pulo Udah pendukung ada Janto. Paduko ajianto, datang hati halangko, milo hati kahibo, baru bahasa yang bahan lamo. Lain tigo adik kanduang, onde pagurawagan, paduko kana itibo, milo risa di dalam, bari bago sayang, dia kami badendang, pagurau semalam anakko, sabali bagaji latang. Dari Om Coy seriang jo Om Pes sarmangan lagu di papanjang sebelum ke dialih di lagu sesediko jurmudi tikam di urang Solo inel kan kojo. Dari rombongan meja dalam Mak Umbiang Sermon juga kawan lagu di papanjang sebelum ke dialih sesudah orang Solo bekotikam dek Rina sana boleh sampaikan kau kenyanya. Lanjut. Up dapat go. Tambah 10 ton leko dari double luko seriang jalan Dajianto dari Luar Agam Bukit Tinggi menumpang jo di Jenja Jalan Gunergo. Sekali lagi salamet buguros mam sutuk ke baki amat dun sanak sadonya ndak bibak jam sisian ndak bingung babate. Tapi salam ko dari double luko Dajianto. Kami sangko kemasan nombor naik ya terima di cucu. Cuman dari mason dengan Alex sepangkakan kojo selamat datang Dajianto Sarato ada peduko sarmongan dan bartibo. Cuma pasan khusus untuk Dajianto ya. Dia kok hilang ke piano dulu kalau ada tukarnya kau japit lah kemuko yang japit kemuko dalam waktu 5 menit kau tidak pakai itu kau ya saya jadi lewat yang ya udah angus itu aja nya kau pak japit ya ke sana ya pakai uang japit lah kena pakai uang japit lah nak ada tarik kadang-kadang iyo bang padu mulai kamari gaji itu pulo kada lagu malam kini nyancaku indah tasuo balak kayu dekap yang sayang debuin kampang banda udah baca udah pipian dile yang sayang kama angin kasinan udah apa entah iya entah tidak kadang-kadang iya mau biarnya rombongan di dalam rumah duduknya siang menjadi angan-angan kok malam mimpi menggilo datang penduko Dajianto lain datang malam kini karajonan sio-sio punya orang aja berhenti entah iya entah tidak kadang-kadang iya Dajianto ala mendapet tasawuf kalau sulahnya duduk ala di nanare bagurau sampai sudah beko tanda lagu di dendangan biar kami mendendangannya si mama main dapat tiket menentuiho di garis bawah ketik bu dosen pasan Dajianto juga peduko awak datang kemarin ndak pe bagurau dok menjepit topi aja nya iya lah dapet topi ko lah tak kena di kepala ndak rasu pulang wak lihat yang
Mak lover. Tarik. Anta iya, anta tidak, kadang-kadang iya. Kemari menjapui topi, baik itu pasal malam kola duo kali lanyo bari janilang lailang juo. Iyalah nadi denangan, banglang lai tibo. Isu aku bailang nida adolai kagantinyo. Nan topi itu sebenarnya bu dosen ndak hilang. Makonyo duo di kandaan dik dajianto nencie untuk kapara, nencie untuk bagurau. Iya. Kuat do kepiah cale masan untuk kasurau. Dari makson pasan kabake dajianto, kok topi itu kok hilang juga agak sakodile bisa makson majai bisa makson magati jan rusuh non takui biko makson kok bini non hilang biko amarando ya marando dapat ko salamoja yang Anta iyo, anta tido kadang-kadang iyo. Itu topi artis sipir ala kasawala di bawahnya. Pandai daji manggong manuri urang laki-lakinya. Kandala semua dibari, malam kimi lai tibo. Dari bukit tinggi kamari, iyo lagu rau juo. Terima kasih. sama-sama. Yalah grup kandang Solo kita tinggalkan kalau antah yu antah tidur lang. Bajalan diang suang-suang, bang malangka diang juang-ju. Bajalan diang suang-suang, bang malangka diang juang-ju. Sampai rupiah ke kami kayu, untung le sampai nanti tuju. Olalai tolong patengangkan, nasi kami nasa malam kok. Sampai rupiah ke kami kayu, untung sampai nanti tuju. Up. Dari Om Coy melalui Wati Sermongan lagu di Papanjang menumpang di janja jalagu Pak Novian Rigo sesudah orang kaitanam tikam di orang Solo. Up. Balik enggak? Jangan balik. Dari Makson Tunganelek lagu di Papanjang Sarancakku Soro Misra Mole Aratu Dendang Sumatera Barat di kecil orang anak buah Makson dia. Untuk sampailah nanti tuju teralang rana lajo tapian. Untuk sampai nanti tuju bajalah rana jo tapian. Sadang indah sabana dulu badan diarah apa rasanya. Olalai tolong sangsai kami dalam desa la dusun siko. Sadang indah sabana dulu lah badan diarah apa rasanya. Up. Dari senior Pak Wo kan kojo tikam di orang rumah Makson ko balik sampaikan kau gunjanya cuma pasan ke pakai ina guru aduh di muka ko ya geleng kepala jangan sampai lupa tadi Badan diarak para sayang karang tahun tuanglah kami bau. Diaraklah para sayang karang tahun tuang kami bau. Pak Nopri tolong patenggangkan joiko nasib sama lampu. Olalai tolong bansai kami dalam desa dusun siko. Dada tua tolong patenggangkan nak selamat sama lam nangko. ina masuk WA mak panduko joda janto ke pakai wati semantako ina ko semenjak kami berdua tiba kok bergairah ina nampak di kami iya.
termotivasi je kehadiran orang berdua kah? Kan dapat dobri jodoh datua laba dendang kami bahasamu bahkan nak lagu iko laba dendang kami bahasamu bamulo atika ibo la jawa sayang dari malamu olalai tolong bansai kami dalam nagari padang dan tiang begitu pasannya kini usahlah capek lah sana pulang Up. Dua pasan lagu papanjang pertama dari Om Coy Katijo Naniko balik sebelum urang solo kate. Saya baru kenal denganmu. Bagaimanakah statusmu saat ini? Apakah kamu tidak berlaki? Aduh ayom. Dari Dajianto jauh dapat duko tambah 10 tondai. Kalau memang Iorina merasa bergairah dengan kehadiran kami, jangan lupa saudara solo ina kate. Up. Dari Putra Minang melalui warning lagu diperpanjang sampai ke mana kegunjanya. Oke lanjut. Ede Bang Coy duduk bajuntai dari Minang ke Lai Tibo Bang Coy duduk bajuntai dari Minang ke Lai Tibo Bang Coy marando la denai pere nak kita adu garobak kita olalai tolong bansai kami dalam desa la dusun siko Bang Coy marando denai pere la rancak diadu garobak kita Up. Tunggu sekejap ya. Dari Om Coy tambah 10.000 lei, cuman belum percaya dengan pantun yang berdendang barusan. Yang benar nih, kamu benar-benar tidak berlaki kamu. Ya. Kalau Om Coy tidak percaya, kalau Bang Coy tidak percaya, elok basalamilah kita. Kok Bang Coy tidak percaya, elok basalam lah kamari. Tanpa bukti lah sama lama kau baraso denai indah balaki. Dek Bang Coy tolong patenggangkan elok bersalam kita berdua. Bang Dari Om Coy lagu diperpanjang. Kata Mr. mulai balik, kalau memang benar kamu tidak berlaki, kamu mau ndak jadi istriku? Jadilah kamu makmumku ya. Deh. Om Con mbak aku. sangat mau laku kini, dek Bang Coy tolong dangakan. Sangat mau laku kini, dek Bang Coy tolong dangakan. Jika Bang Coy kau jadi laki ke kayu tanam lalamin tuh. Dek Bang Coy tolong patinggangkan, Bang Coy lahi indah babini. Bang Coy tolong tenggangkan, Bang Coy lahi indah babini. Elok kita ke kayu tanam jadi cek durian lah makan pagi. Dek Bang Coy tolong adangakan, kenang kami bahasamu. Bang Coy tolong dangakan, badendang kami bahasamu. Oh. Kalau Om Coy seandainya temakan incek durian ke tanamku, rambut pirang bisa hitam langsung ya. Dari Om Coy, kalau di kayu tanam Om Coy makan incek durian nanti tercekik Om Coy dibuatnya dia. Kenapa tidak kamu suruh makan kulitnya langsung ya? Kalau Om Coy sampai terceki, ayah di denai magiakan. Bang Coy sampai terceki, ayah di denai lah magiakan. Kalau Bang Coy ndak babi nilai lepai ke kayu tanam. Deklarami kita nan datang, elok ke dalam lah kita. Rami kita nan datang, elok ke dalam ilah kita. Galak gigi Bang Coy jarang di sinan sayang latasan kuinya. Nande Om Coy lai kamari makan dak Om Coy lai kamari
Kalau dicelik-celik ini bagus juga suaranya. Naik ini lagi, bawakan di ujung pantun nama Om Coy. Iya. Oke, terus Om Sapel. Dicali Om Coy malam kini sabana bujang tampak de ambo. Dicali Om Coy kini batamba bujang tampak de ambo. Nan ko iyo elok lagi ni sadi nanti dalam molamu. Olalai tolong bansai kami. Op, tunggu segenyan. Nel, Om Coy jujur ya tidak bisa berbahasa Minang. Coba pantunnya itu pakai bahasa Indonesia Raya. Dari Om Coy Putra Minang, Om Pes betul ya. Taruh. Bertanya Om Coy kini apakah sedang marando? Marando itu bahasa Indonesianya meranda. Iya. Kalau ruang tamu baru beranda. Kamu bisa nggak bahasa Indonesia? Dari Om Coy, kamu bisa ndak berbahasa Indonesia yang tepat? Jangan sekerat ular sekerat belut, tidak seketat tia kamu doy. Dari Mbak Son, semenjak orang Solo kok pandai mambo oto pusu kok patah-patah lidahnya bahasa Indonesia. Oke, Om Chef, ya. Warning. Om Coy dengarkan aku, malam ini apakah lagi meranda? Kok atilai katuju pulang kita bersama. Ibu dosen lagi. Ini kendak. Ini udah penduka sudah menunggu nih ha. Naik ini sekali lagi dulu izin Bu dosen, coba dengan bahasa yang tepat bawakan Om Coy sayang. Ya. Ini dia yang mirip DJ Sungkang itu ya. Pak Uwa ke muka dulu, tunggu sebentar. Pak Uwa Acin Cerana. Rina, kamu mau cari yang meranda juga? Ini teman Pak Uwa ada nih yang bertiga. Iya. Bang Ade namanya Bang Son dan Bang AA, tapi bukan Bang Son yang ini. Iya, encak jelas-jelas kita. Pilih mana yang suka. Ya, beli 3 100, beli 1 35. Abang Coy yang paling ganteng malam ini. Abang Coy paling ganteng lah malam ini. Bang Coy dedek palagi. Makasih bang. Perbedaan Bang Son tuan rumah dengan Bang Son kawan Pak Uwa. Kalau Bang Son ini kan supir terpiral. Kalau Bang Son itu supir trapal. Apa? Trapel. Jelas-jelas ngomongnya. Iya. Bu dosen, kan sudah dapat PT dia aja, apalagi itu. Inel,
Kakak kan sudah capek-capek mundur-mundur maju ke depan, ya mundur maju cantik. 40-60 ya. Pusing Om Jai. Dapan duka dajianta, Abang Sony pun sudah tiba. Ina sedang lebar gairah, Adek Wati tolong dengarlah. Salah Ibu dosen. Udah paduka, udah ji unto. Udah jar unto. Op, tunggu sekejap. Dia pakai moris baru nih, ha? Nandajian tuh ndak ngerti bahasa Indonesia. Coba bahasa Minang lagi. Nah tuh. Apa kendak Pak Wah? Iya. Sabar Pak Wah. Di jantan juga ndak Pak Wah kayak gitulah. Penyesak dia. Dapan duko dajianto, kanda kasamola kami bari. Dapan duko dajianto, kanda kasamola kami bari. Sabana gagai na padanyol saja udah memakai topi. Pak Uwa tukang lacarana, Bang Sonan mah orangnya. Pak Uwa tukang carana, Bang Son duduk di tengah. Boleh na bertanya, Bang Son siapa yang punya? Kalau boleh na bertanya, Bang Son siapa yang punya? Iya. Kalau Miss Mut bahasa Indonesia apa? Ya, mus. Dari Miss Mut, lagu di papanjang menumpang di nyeja lagu duko salam tetupah kanan basamo salamet bugoros mamsun tua ndak bebak di besisian ndak benggo bate sama rata kesadanya ya tadi. Ina Bang Son ini belum ada yang punya pasan Pak Wo. Dia ingin berminat sama Ina. Tapi Ina yang ini bukan Ina Lila. Ya. Bang Son dengaranlah kini, bimarlah berdendang Ina. De Bang Son dengaranlah kini, Bang Sai maulah kemana? Kalau dia di dalam hati, nanti pulang ke rumah Ina. Kalau ada dia di dalam hati, di sungai yang kita tinggalnya. Dari Om Coy, waktunya yang telah tiba. Om Coy izin pamit, permisi, selamat bergurau buat yang tinggal ya. Terima kasih Om Coy, hati-hati di jalan, selamat sampai tujuan. Lanjut, senabu lagi. Dek Bang Son tolong dah dengarlah, Ina kini berpesan. Bang Coy tolong dengarlah, Ina tolong Laya dosa yang merah, serupa Bang Coy memberikan. Laya dosa lenan merah, saraman Bang Coy memberikan. Up. Ina lupa Ina sama Bang Son ya. Dulu Ina kan pernah berdendang di tempatnya Bang Son, di tempatnya Pak Ali ya, yang dijanjikan paket setahun. Biar silaturahmi terputus, kasih dulu kini 100. Silaturahmi tak terputus, kasih dulu kini 100. Kalau Bang Son serius, besok pagilah kita urus. Kalau abang serius. Up, ini piti masuk nih. Lupain ah, Bang Son yang sius itu dia, ya bininya sius namanya. Ya, ini Bang Soy yang dengan Sina. Ya, ada. Up, kandak dari Taduang. Dari Taduang singki aja nya, manyuli yang latuan dia.
Siana udah suruh manyul yang menjali-jali lah samalamko. Sia udah suruh manyul yang menjali-jali lah samalamko. Tengah malam tidur tabar yang janjinya bangson takkan ayo. Tengah malam tidur tabar yang janjinya bangson takkan ayo. Ilala tolong patengangi akan doa di malanyo kini. Kandak di dalam hati kandak ina tolong dibari. Ya sudahlah, kita tinggalkan lagu ini ya. Leyak mana tu? Leyak mana tu? Apakah tu balam padirabah salamu kami ayat tinggalkan. Ini kami tambah susah dung sanak lain. Balante angan manangi kami dalam rasian mangana untuang nasib nangko. Aratu bando mande ndak punyo denai jo mande di balui iseso. Selamat datang tu guru ketua dari Kota Gadi ya Mas John Sarto Mete 2155 serma bekakawan selamat bergabung. Iko nyampang asingke umwa mande kasia badan neka bagan tuang daranana baru satampa pinang umwanana baru setahun jaguang denai umpa motong gaba beleng si upia iyo si buyong iyo si bunsu indah akabaradia si tuo indah akabakaka malang nasibnya ambai-ambai lubang takali ombak tibo jare sama to banang salai putui jo apo pak nobri oi kaulenyo. Kau dari Makson tuan rumah. Kalau Mas John itu ndak dari Kota Gadi itu dok. Itu si Pangka Disko. Tapi kalau Mete baru dari Kota Gadi itu yang. Jadi di Mas John baru tiba si Pangka. Aja duduk apa ke dapur lu buat kopi ya. Dek pano prima aja rombongan pada tu alai kamari. Dek pano pribone patahunan nalabia bani ada tua agai kami dari Mas John Mete Sermangan dari Kota Gadi. Lagu di papanjang menumpang jelah kami dinjanja je lagu dun sanak kami kos kaliles selamat malam selamat begoros mamsuk tuk kebakiamat dun sanak sadonyo dak bebak jam sisian dak benggo bate baik date pentas atau dibawa dapat salam ke sadonyo. Selamat datang Bapak Wakapolres dari Sawalunto Pak Waka Sarto Rombongan. Selamat bergabung di lokasi pesta Makson malam gini goyang. Bang Botak ya. nasi joala ka dimakan lado joala ka digilyang garam nana Jawa di piaman awak baladang tapi rimbong hati lada denai tahan matola dape denai dindiang nandi dindiang jo tapak tangan di salo jari apa nopri tabayang jiwa dari sungai Tarakan lai kamari ba itu samalam nangko katuju bana janyo hati indah kadape pak anopri pak janyo kito. Lagu di papanjang dari Sayo Dua Hati Kupang Putih ya papanjang 1990. Sekali lagi menumpang di jajah lagu nekos selamat bukuras mamsuk tuh kebakiamat dun sanak sadunya ndak bibak jam sisian ndak binggo batin salam dari Sayo Dua Hati ya. Sarati papanjang Makson balik selamat berdoa ya. Oke lanjut. Miss Mod.
Ya jadi nembalian sih ya. Dari Mismut sarmangan lagu di papanjang romangan bija di muko sasudah biko urang ketanam 30 di nan sebelah iko nan raja alaman gua yang bablo gak gian yang Bakato balam padi babang saramo kami ayat tinggalkan hidup kami bertambah susah dun sana lei balante angan. Dari Maete serta Mascon sermangan lagu jo di papanjang dak ratu kandak malam kini ko sasudah orang Solo tikam di Bu dosen Rina Octavia Rina Sungayang kan ko jo ya pasan dari Maete di lasuli gitu batamu lalambe gitu ndak pasuo memang iyo tungga babeliak ya ya pakah memotak sermangan sama datang salamai bagabuang Rina aja ketebaliak. Tasabui bang peri buana dia pesa jola mandangayo tapasoi na banyak basaba indah nan kontan oi Mas John oi surang ajo malam kini papanjang lagu de hujan alam mulai turun pulau kok lai bana dusana ibu lari di rantau maete oi kasadonyo darah di dado latasiro angonan sayu sampai rasuka putu italinya banyak bangka lain tak sudah tak cinta ina sadalalo nantan laju tangan kalantai barasojo mandejo kironyo musim maete ala batuka. Dari Pak Nopriandi lagu di papanjang kate ibu dosen balik sampaikan kegunyiannya seriang riak gelombang kandak nasamo dari Mas John Mete Saratur Mangan dari Kota Gadi ina aja kate balik ya. Pak Novian di mampa panjang de Mas John loba itu pulau nasi badan sabana malang indah dun sana Pak Novi bake bayo Pak Novi kalai tibo bahkan dak samo dibari Pak Novi kolai orang paibo bilai laina Pak Novi oi malam kini. Dalam benak satu metam guru dari Kalawi sama datang. Oi lai rami orang nan datang bagurau sama malam nanako kota de pipi ijo pianggang kabone padi nan kanduang oi sadionyo Dajian to abang panduko damis mutelai pak waka dede nai lupo kanduangko onde dede nai di kana-kana.
Iko lan kedua kali gua ya di lah dulu dekingan nanti bo naik nan rancak alaman gua cuman seketik pasan dari Mismut ke pakai dari taduang nan ma nan Pak Nopriandi itu yang tidak jadi di kami ya lah 3 bulan gua ndak sobok ya dari Bang Nas serombongan Malebay juga kawan lagu di papanjang salam tetupah kanan basamo salamet guros mamsuntuk ndak bebak jam sisian ndak bingo bate mohon maaf makson talambek kami tibo di baliku jalan Batampuh ya Mas John. Baik itu pelukun dari Maete sesudah kandak dari Mesmut termohon juga kawan tikamplo di mantan sosek lampos kan dia Mr. Malia gak senabu sebelum kita lihat pendengaran sosek ya tarik datang dari Talawi dalapai jo ampuang ambo kok dapet bana pangganti ndak ada pe dalapai bak janyo kito nasi jo ala kadi makan lado jo apo kadi giliang garam nana jauh di piaman awak baladang tapi rimbo hati lai dapet tahan matojo apo kaden dindiang di dindiang aban aja tepak tangan bisa lo jari bang abot tak mak dadalnya tampak aduh Ado sayang seketik di ibu nan rancak alaman gua ya ndak lengkap menyapu orang Talawi doh kalau di Sarioso ndak lengkap lah pak kalau di Siko ya protes kami goyang bandak protes kalau ndak lengkap berang kami ke tuan rumah ya saya lewat tibo urang Talawi banganas dalapai Mismut ado pulo ma ada dalajo apa waka tapi pak waka urang onde Solo bapulo adalah pai dapet pangganti carilah nan sarupo ambo kok dapet sarupo ambo mungkin parangai nyonde ndak ada sarupo orang Solo memang betul ndak serupa orang Solo cuman dek orang Solo kok dek kurang amanah payah dipercayai yang iyo denai kurang amanah tanyo kapa awaka malam kini jawe laba apa waka la jale iko urang apal yang elo agaknya panjang jambatan nolak karang tunggak nana duo dalam air ayah nana karua kara ditimpo badai dari ulu pandai-pandai dalapai bakas ya sayang sambia manyilam minum ayah ayah ditampu ajan baria bini di rumah pak waka jana betau 50.000 ke dari Pak Waka serombongan Bang Petak juga kawan sekali lagi salam tetupah kanan basamo salamet guros mamsuntuk ndak bibak jam sisian ndak bingo bate salamet turmandi untuk cucunya Mak Sensawa ya semoga menjadi anak yang solehah
katu bajawe ke masambi insyaallah dipercaya. Lah mulai dipercaya. Lah iya. Lah mulai amanah. Dari dalam bayi bitulo jeremakan sebelum Mr. Molekate kandak dari mete ulang balik nel di hari hujan ganyo masuk ayat telenggo kami. Maite nana mampa panjang diulang pantunan cako go lai langsung kasubarang bakayu abidua maite dikayai ju panjang jambatan nula karang tunggak nana duo dalam ayah nana karua kara ditimpo badai dari ulu pandai-pandai pak waka cia sayang sambil menyilam minonaya ayah ditampu ajan baria bini di rumah demak dadal jana betau delairan mi pagurau datang badendang kami basamo nan kalangi ibi anak tabang nan pokok tinggal maete bangka lainnya dema ete kanan lai datang bagi rau sama lameko barampe kami maete pandang apo kolai adonan suko kalau joden naik indah mungkin tak langsung banakan ko candonyo lawi lalamo dipajamin anto balai maete alun dio katu bajawe kemba sambit ko dari mete melalui Mas John kalau meetek nan kada sabui job personil dendang kasadonyo suko tapi suko dalam artian bukan ingin memiliki cak dari jalewa yang kalau kini yoco itu kalau dulu lain candonyo banduang rato ungge jambu katitiran sase maete marao pulo de maete edang akan mila bagi romalameko bidua babu eraki sudah danau tak suko manarimo duduk bawa kadinan pandai dari talawi lai tibo kok kete bana badan tupai hampir 7 rimbo baru ama ete nandi kicuanyo dari danas dari bayi serbangan bakakon lagu di papanjang katejo nan rancak sebelah tukang salungko sana bule dik itu jarang batamu sulit bersuo salam kenal dari kami sia namo dima tingga baa status barangkali suntik vaksin ya baju pinjai karang cino karena yang bora mulai kini urang cino tukang buenyo dimarah mulai jua bandi dek bawa tolong tenggangkan dek dalam bye-bye itu puilo para bana inge kumandan dek para jurit pawaka tak kicua dio itu kecian 7.000 baru juga keluar 2.000 kan oh ada kecil baru adalah keluar 1.000 nya batanyo makson kasih misjet pinjai nama jua korang Cino tu sedang pinjai goni ku pinjai gini kau bengkeasan sama datang rombongan dari Padang Panjang sampai Tibo kalau itu laki tanyokan kau orang Cino tolong tanyo deinyo tukang mambuean tantu lainyo nana tahu ukurannya dek dalabai jopak waka bang ada dalai tibo biar kabe bantuannya lungga isi dek kami dalabai bakurang tidur Miss pasan tuah kok laki nu bertanya kok cawe ya lo jujur laki ku ndak tunggu ada kemis ya bajunya 5 mantang bini mudo badendang batuka baju karajonyo lajale hari ka hujan kadang ba habis wa aman jamuanyo jani lia mudia
dia kok damam babang kaminan bedo babalia ya mana teitia oi sangka dio bang adadal nan kabamo. Yalah. Pak Noviandi, kita tinggalkan ke lagu Tunggal Babeliang, kita betaling kok balik baliang dia kata banyak menumpuk kita gias kata surang tak sambungkan dak kita melakukan di goyang.